kedamtang irui irui ni, chiklo jon bang bong lo, la Karbi atum nim aputhak. Pi koson amen ke-irsi itum nim abang ke itum pathirji ma, nim amen, dhorom amen abang ke, nim amen abang ke. Alamthe pen chihili sai, mane ke lason abang nai, mane ke lapu abang nai, laso abang penang alam klanglo. Ini paprong paprang aling abang nane tu meeting dodam pachong pachong lahai alam penang klanglo, lapen anpar abang ke social media platform along ta penang alam ke dokok lo, masi dak comment pu, ning matha kachipi do, so, lam kachepangjar lahai penang dolo. Lasi lahai kadokave lang-et lo pute ihin abang ke ning oi meme ason do. Ke-ong doi a-Karbi kali. Itum All India pen along langdamlo, All India along langdam-et lo pute itum ke lak chi-ong hi chepong no, Karbi Anglong, East West pen angtan Meghalaya, lapu Sonitpur, Guwahati, Morigaon, Arunachal, Nagaland, kado chepangrum-rumpet, Barak Valley, kado kado chepangrumpet, itum lak sirkep. Jongsi chepong ta la-an pen ang abat kali lang. Lote All India along 140 crore along ke itum ke asapso an vet. Akhei abang itum ke khei kangthim, ajutang ajubat elam akidolap. Tame akhei abang khei so binong itum aphai abang jungti. Lasi la-an aphai kejum angbong itum lahai apor pe apor pe chethan nangkok tema alamthe abang ta. Lasi la kachingli sai pine kedo ihin langdamlo pute pine chitonte thepik apot. Mo mo ta chitonte ver bobol ho puta ma meme, matha meme. Sitame nelitum kematha pu abang ke lake klangtang an, keklang alam an. Sitame lake ihin langdamlo pute ake helo kalilo. Itum angbong ansose kepaphrang thekji aphan isi angthip alam, acho alam itum longpon pulo pu neli mathalo, laso pen itum chingvai chingsai pulote isi mesen atovar longponpo pusi neli ke, nelitum ahin pen ke kemathalo. Lasi ning kebi-o nangji alam kali. Neli isi ni dak ketok pen padolo jo. Karbi atum ke mun thanlo. Lak sirkep pule chipudun nang. Dak Karbi Anglong East, West pen chenglok, All India pen lak sirkep pule chipudun nang. Sitame laso angbong pen nonke nim tame dolo, dak Christian dak Karbi dolo, ISKCON pu ta do, Joy Guru pu along ta itum ke do, lapen ke Lokhimon pu ta do, Arlong Tihu lake Shiva Bhokto ta do, Songkori along ta Karbi atum do, lasonsi penang adhorom along itum Karbi atum do. Amatsi dak ta asap kachethak ason dolo.